Sudah mereka itu umur kena sudah dewasa, sudah umur 30 40, mereka sudah membagi dua. Waktu separuh untuk ilmu, separuh untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau sudah mereka itu 60 sampai lebih, mereka paling sepertiga lagi untuk ilmu, sisanya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Wa fin nahril mawrud 'anil Habib Aydarus ibn Umar al-Habashi أن الحبيب الإمام عبد الله بن عمر ابن يحيى رضي الله عنه لما كان ليلة زفافه على زوجته قال خاله الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر أنا أفعل لعبد الله ما يلهيه عن العروس إلى أن يصبح. وكان يعلم من حال الحبيب عبد الله محبته الأكيدة للعلم خصوصا لو رأى كتابا غريبا لا يصبر عنه حتى يستوعبه بالمطالعة ووضع له كتابا غريبا في موضع مروره فلما رآه الحبيب عبد الله حمله ونظر فيه ولم يزل يطالع فيه إلى الصباح ونسي الزوجة. Dikisahkan oleh Habib Idrus bin Umar al-Habsyi bahwa Habib Abdullah bin Umar bin Yahya radhiyallahu an, manakala malam pertamanya Sidin atas istri Sidin, maka berkata khaluhu, pamannya, paman yang sanak mama, khal, berkata si paman ngaran Sidin Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, aku akan memperbuat bagi Abdullah bin Umar bin Yahya sesuatu yang membuat dia lingah daripada istrinya sampai subuh. Ini kamanakan kawin, lalu ujar nang mamarina kayaknya kamanakan kuni anakku ulah sesuatu nang sebaiknya jangan kagendangan lawan bininya malam ini. Kenapa demikian? Sebab nang paman ini tahu dari keadaan anak kamanakan ini akan kesukaannya yang sangat kuat bagi ilmu. Sidin tahu kamanakan ini katujubannya di ilmu. Terutama bila kamanakan Sidin itu melihat ada kitab nang baru, kitab nang hanyar, inya kada sabar daripada kitab itu sampai menghabiskan mutalaah. Lalu meletakkan si paman tadi baginya nang anak kamanakan itu kitab yang baru di tempat liwatnya anak kamanakan itu. Manakala melihat akan kitab nang hanyar itu oleh Habib Abdullah, anak kamanakan nih melihat kitab nang hanyar, hamalahu, dia bawa dan dia pandang senantiasa dia mutalaah pada kitab yang hanyar itu sampai subuh, dia lupa akan istrinya. Ini ngarannya apa? Hubbuhul akid, cintanya dia yang sangat kuat lila ilmi, bagi ilmu. Imbah kawin aturannya malam ini malam pemulaan pertemuan bini. Nah, tapi karena ada kitab nang hanyar, nang belum pernah dibaca, lalu membaca kitab itu sampai subuh. Nah, inilah keadaan orang-orang nang hibat-hibat dahulu itu.
Orang-orang nang mulia dahulu, orang-orang nang wali-wali dahulu tuh macam itu. Kada paparakan lawan ikam ini. Macam nar motor lagi sudah, jangan apa lewat. Jadi artinya apa? Ikam ini lamah semangat itu untuk menuntut ilmu. Ratan belajar ini, ada motor no jangan. Kalau pindah abah kada datang siapakah? Pindah motor kada datang jangan. Nah guluk panjang ke belakang sana. Nah itu kada mau alim nang kayak itu. Alim kada kayaknya kada alim kada malah alang. Nah ini contoh orang-orang dahulu. Jadi bila rahatan belajar itu sejam waktu belajar di jam di pesantren bisukan. Jangan dibagi-bagi perhatian sejam tuh. Nang siapa kada datang siap jangan diurus. Itu sejam sudah waktu untuk belajar. Nah, jadi ikam perlu beritahu kepada keluarga ikam bahwa ulun maai bahaina bila jam anu belajar jangan didatangi. Supaya waktu nang sajam itu terfokus pikiran untuk pelajaran. Ikam nang behimat saja belajar belum tentu ikam mengerti, apalagi nang ikam bebaya behimat. Ikam sungguh perhatian belajar nang mendabit apa nang didengar David mulai ke kamar belum tentu dapat semuaan. Apalagi nang kayak tadi nang hulingang itu tempat bakami kada ada harapan jadi orang nang macam ini peperakannya. Nah, ini Sayyidin Musannif mengisahkan orang nang harat-harat dahulu itu memang bujur-bujur menuntut ilmu. Wa kana yuhka an Sayyid Ahmad ibn Husain al-Aidarus annahu khataba binta ammihi. Dikisahkan dari Sayyid Ahmad bin Husain al-Aidarus bahwa Sayyidin melamar anak paman. Sepupu artinya anak Mamarina. Fa aba abuha min tazwijiha minhu, kada hakun nang abah daripada mengawinkan nang anak daripadanya. Lamaran ditolak. Nang Mamarina kada hakun menerima lamaran anak kemanakan nih. Lalu si anak kemanakan tadi panadzara lillah, dia bernazar bagi Allah annaha bahwasanya si perempuan yang dikehendakinya tuh intayas syarat lahu amunnya hakun baginya hakun menerima ayyutali asyifa kullahu bahwa dia mutalaah kitab asyifa sebijian fi lailatin wahidah pada satu malam wahia lailatu zifafiha yaitu pada malam pengantinnya wasiraju piyadiha dan lampu di tangannya si perempuan itu. Begitu melamar tidak diterima oleh nang Pamarina. Nak melamar sepupu sekali nih kata diterima. Lalu jar nang melamar ini aku benazar satu saat kini bila perempuan itu hakun lawan aku bernazar samalaman untuk malam pertama itu membaca kitab Syifa sampai tuntung dan biniku kusuruh mengikuti akan lampunya. Syifa kitab tarikh. Summa innaha tayassarat lahu. Summa ini kan artinya lawas nih, panjang waktunya. Berapa lawas kemudian, kenapa si bini-bini tadi hakun menerima lamaran itu? Falamma zubbat ilaih, manakala dibawa orang si perempuan tadi kepada si lelakiannya, tarahas siraj biyadiha. Sidin serahkan lampu di tangan si bini-bini itu wa ja'ala yutali'uhu, jadilah Sidin mutalaah kitab Asy-Syifa tadi min awalihi dari awalnya hatta ata alaihi kullihi sehingga Sidin datangkan atasnya kitab Syifa itu seluruhnya wahya itu istrinya masikatun as-siraj memegang lampunya. Intah. Jadi begitu nang bini datang ke kamar nah lampu kami ikuti samprong ikuti nah ono mutalaah sampai subuh nang bini disuruh mengikuti lampu samprong tadi. Ini orang kegemaran dengan ilmu, kegemaran dengan ilmu.
Wa an sayyidina al-imam al-humam Ahmad bin Umar al-Hinduwan radhiyallahu anhu qala kuntu fi sighari, adalah aku pada waktu kecil, pada waktu anum, waktu muda. Idza ashkalat alayya mas'alatun, bila mana sulit atasku satu masalah, la anamu, aku kada bisa guring, hatta tattadiha li, sehingga jelas itu masalah bagiku. Hukum kah, nahu kah, saraf kah, pakna apakah, bila kada dapat pahamannya nang dibaca ini kada mau guring sampai dapat maka. Fa idza tadahat, bila mana sudah nampak itu masalah li bagiku, kana dzalika indi, adalah yang demikian itu di sisiku, khairan minad dunya, lebih baik daripada dunia seisinya. Gembiranya hati itu yang sulit tuh mencari itu dapat, nah kesenanganku lebih suka daripada dunia dan segala isinya. Wa kanatish syum'atu katsiran ma tuhriku ra'si, adalah lilin itu sering kali membakar rambutku. Indal mutala'ah bil lail, ketika mutala'ah di malam hari. Walam adri indal mutala'ah, dan aku tidak tahu ketika mutala'ah bi asya'in wala bi ghadain, aku tidak tahu ketika mutala'ah dengan makan malam dan makan pagi. Lupa diri, mana makan malam, mana makan pagi, keinget lagi. Wa rubbama akaltuhu, kadang-kadang aku makan itu makanan, fa aqulu li ahli, aku kata bagi saudara, bagi keluargaku, hatu asyaya, bawa kemari makananku. Wa rubbama lam akulhu, kadang-kadang belum ku makan, wa ahsibu anni akaltuhu, aku kira aku sudah memakannya. Li syiddatil istighraq, karena bersangatan tenggelam fil mutala'ah, pada mutala'ah itu. Wa kuntu utali'u fi tuhfatis Syekh Ibni Hajar, dan aku ujar Sidin, ujar Habib Ahmad bin Umar al-Hinduwan tadi, utali'u mutala'ah fi tuhfatis Syekh Ibni Hajar, pada tuhfah Syekh Ibni Hajar. Wa ana ibnu asyri sinin, aku berumur 10 tahun, au aqalla, atau kurang. Umur 10 tahun sudah kau mutalaah kitab tuhfah. Yang umur 30 melihat aja kada sebuah kitabnya tuhfah itu macam apa. Tuhfah itu kitab karangan Ibnu Hajar yang sangat diperpegangi oleh para pengikut Imam Syafi'i, Tuhfatul Muhtaj. Wa ghairi dzalik, dan selain demikian, minal kutubil mutawwalah, daripada kitab nang gana-gana, kitab nang tinggi-tinggi. Wa hafiztu fit tuhfah, dan aku hafal pada tuhfah itu, ila babis salah, sampai kepada bab salat. Intah. Wa qala sayyiduna al-Habib Ahmad ibn Umar ibn Sumayd radhiyallahu nafa'allahu bih, kana al-Habib Muhammad ibn Zain bin Sumayd radhiyallahu anhu fi awwali amrihi ya'ti kulla yawmin bi juz'in min al-ihya. Habib Muhammad bin Zain bin Sumayd ini pada awal perkaranya Sidin mendatangkan tiap-tiap hari dengan satu juz daripada Ihya. Mutalaah sajuz sehari kitab Ihya itu. Wa qara'a Sayyiduna al-Hasan ibnu Abdullah al-Haddad, membaca Sayyiduna al-Hasan bin Abdullah al-Haddad, anaknya Sahibur Ratib nih. Nahwa sanataini wa sab'ina marrah, 72 kali tamat membaca kitab Ihya Ulumuddin itu. Wa kana Sayyiduna Umar ibnu Hamid Alawi yutali'u qira'atahu ala al-Habib Abdullah al-Haddad radhiyallahu anhu 18 marrah. Umar bin Hamid menampakkan bacaannya atas Habib Abdullah Sahibur Ratib al-Haddad 18 kali. Wal Habib Ahmad bin Zain al-Habashi 23 marrah. Kitab Ihya, Umar bin Hamid Alawi membaca Ihya 18 kali
tamat di hadapan Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Ahmad bin Zain Al-Habsyi membaca Ihya di hadapan Sahibur Ratib tadi 23 kali tamat. Intah. Wa fi syajaratil alawiyah anna min maqru'ati Sayyid Alawi bin Ahmad Al-Haddad radhiyallahu anhu ala abihi tuhfatal muhtaj thalatha marratin fadlan an ghairiha. Tersebut dalam kitab Syajarah Alawiyah bahwa sebagian dari yang dibaca Sayyid Alawi bin Ahmad Al-Haddad atas abahnya adalah sebagiannya kitab Tuhfah Al-Muhtaj 3 kali lebih an ghairiha daripada selain Tuhfah itu. Wa kana Syekh Al-Imam Idrus bin Umar Al-Habasyi nafa'allahu bihi yahki mengisahkan anil Habib Umar bin Zain bin Samit radhiyallahu anhu annahu Habib Umar bin Zain labisa berdiam nahwa sab'a asyrata sanatan kurang lebih 17 tahun la yadha'u zahrahu 'alal ardi kada pernah meletakkan belakang di tanahnya. 17 tahun kada biasa barabah artinya. Bertahan selama 17 tahun kada pernah maandak belakang ke tanah. Barabah 17 tahun kada sing rabahan. Ngapa digawi? Wa kana mudawiman 'alal ilmi wa qiraati kutubih, dan dia selalu atas ilmu dan membaca kitab-kitab. Wa kana aktsaru man yaqra'u lahul kutuba ibnuhu Sayyidun Ahmad ibn Umar, dan adalah orang yang paling banyak membacakan bagi Sidin akan kitab-kitab ibnuhu anak Sidin Sayyiduna Ahmad ibn Umar. Wa kana idza ra'a alai syai'an min atharin naum bil lail yu'ti syai'an min al-lawzi waz-zabib yastadbi'u bihi an-nuhas. Adalah Sidin bila melihat atas nang anak itu sesuatu daripada pengaruh guring, mengantuk, nah anak dilihat sudah yu'ti syai'an, Sidin beri sesuatu daripada buah badam dan buah anggur, menolak dia dengan itu buah an-nu'asa akan mengantuk. Jadi Sidin dengarkan anak membacakan kitab, anak membaca kitab Sidin bila mengantuk juga Sidin buah itu supaya ampe mengantuk. Intaha minan nahril mawrud. Wa qala Sayyidina al-Imam Ahmad ibn Hasan al-Attas radhiyallahu anhu balagana anna al-Habib Ahmad ibn Zain al-Habasyi kana la yanamu kulla laylatin hatta yamurra ala 70 waraqatan min syarhil muhazzab fil qita'il kibar. Telah sampai kabar kepada kami bahwasanya Habib Ahmad bin Zain al-Habasyi Sidin kada guring tiap-tiap malam itu sehingga melalui dahulu 70 lembar kitab Majmu' Syarah Muhazzab fil qita'il kibar pada potongan-potongan yang besar. Jadi bila kada 70 lembar dulu anak guring, hanyar guring. Wa kana al-Habib Saghwab bin Muhammad Qadi Siwun ya'khudul ubab, mengambil kitab ubab, wa huwa mujalladun dakhmun, satu jilid yang besar. Wa yajlisu bi zilli jidarihi, Sidin duduk di hambayang dinding rumah Sidin, di naungan dinding rumah Sidin, naungan dinding rumah Sidin. Payutimmuhu, Sidin tamatkan itu kitab ubab membacanya qabla ayyafi azillu, sebelum itu kembali naung tadi anil jidar daripada dinding itu. Wa kana Syekh Umar Al-Muhdar yahfadzul minhaj, Umar Al-Muhdar itu hafal kitab minhaj. Wa kanu yaqra'una al-muhazzab, mereka membaca kitab al-muhazzab mudarasatan, mendaras. Wa jazza'uhu, mereka bagi itu kitab muhazzab arba'ina juz'a, 40 juz. Fayaqra'una kulla yaumin juz'a, mereka baca tiap-tiap hari itu adalah juz'an juz. Nah, jadi ini menunjukkan bahwa orang-orang dahulu itu seperti Imam Syafi'i dan yang lain-lainnya nih, mereka membagi waktu, membagi umur, di mana umur kita ini
Ada waktu kita muda, ada waktu kita sudah dewasa, ada waktu di mana kita sudah tua. Nah, mereka yang bersangatan sungguh membaca kitab-kitab itu sampai semalaman suntuk, sampai sekian tahun berrabahan, itu waktu mereka masih muda. Jadi waktu umur masih muda, mereka menghabiskan waktu untuk ilmu, untuk amal ibadah nang pardu-pardunya aja, lawan nang sunat-sunat muakatnya. Sudah mereka gitu umur kena sudah dewasa, sudah umur 30-40, mereka sudah membagi dua, waktu separuh untuk ilmu, separuh untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau sudah mereka itu 60 sampai lebih, mereka paling sepertiga lagi untuk ilmu, sisanya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi macam itu kada aneh dengar kita macam ini. Orang ini semalaman membaca kitab aja, apabila sembahyang tahajudnya, apabila beramalnya. Nah, orang waktu muda beramal tuh kaina. Beramal cukup sedikit nang pardu-pardunya, nang sunat muakatnya. Nang penting waktu dihabiskan untuk ilmu. Karena waktu muda ini penyakit masih belum datang, mata masih tajam, utak masih landap, hafalan masih kuat. Jadi digunakan untuk ilmu. Wa qala sayyiduna al-imam Ahmad ibn Umar bin Sumayt radhiyallahu anhu, inna sayyidana Ahmad ibn Zin al-Habasi minal mustahtirin bidzikrillah. Habib Ahmad bin Zin ini termasuk orang yang tenggelam dengan zikrillah. Wa qad yattafiqu majlisun wahid, terkadang berbetulan satu majlis minasyarqi ila sukur, daripada pagi sampai petang, fikiraatil kutub, pada membaca kitab, mulai bisukan sampai kemarian. Al-babur rabi'u, bab yang keempat, bil hasi, pada mendorong ala mujalasatil ulama, atas mendatangi majlis ulama, wassalihin, orang-orang saleh, wa ikramihim, dan menghormati mereka. Wa fihi arba'atu fusulin, pada ini bab ada 4 pasal. Al-awwalu, yang pertama, bil hasi, pada mendorong ala huduri majalisi ulama, atas menghadiri tempat pengajian ulama. Asani, yang kedua, bil hasi, pada mendorong ala mujalasatil aulia, atas mendatangi majlis aulia, wa suhbatil akhyar, dan berkawan dengan orang-orang yang baik. Asalisu, pasal yang ketiga, bil hasi alal adab, pada mendorong atas beradab ma'al ulama, serta ulama, wal aulia, dan para aulia, wa ta'zimihim, dan membesarkan mereka. Ar-rabi'u, pasal yang keempat, pitahdzir, pada menakuti, minal ingkar, daripada mengingkari, alal aulia, atas aulia, wassalihin, dan orang-orang saleh. Al-faslul awwalu, pasal yang pertama, bil hazi ala huduri majalisil ulama, pada mendorong atas hadir ke majlis ulama. An Yahya bin Abi Katsir rahimahullah fi qaulihi ta'ala, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajhah, qala hiya majalisul fiqhi. Allah berfirman kepada junjungan kita, wasbir nafsak, wahai Rasulullah, tahan diri engkau beserta orang-orang yang berdoa kepada Tuhan di waktu pagi dan petang, yang mereka menghendaki semata-mata karena Tuhannya. Maksudnya siapa? Nabi kita disuruh menahan diri beserta siapa? Iya, yaitu majalisul fiqhi, majlis-majlis mempaham agama. Wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjid fara'a majlisain, ahadul majlisain yad'una Allah wa yalghabuna ilayhi, wal akharu yata'allamuna al-fiqha wa yu'allimun. Rasulullah masuk ke masjid, melihat ada 2 majlis. Buncusnya sekelompok orang, buncus sana ada sekelompok orang. Salah satu majlis berdoa, berzikir.
Nang sabuting majelisnya belajar fikih dan mengajarkan. Di situ orang belajaran hukum, di sini orang berzikiran. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi ke dalam majlisain ala khair. Di Nabi kedua-dua majlis ini baik. Nang beramal berzikir sini baik. Nang belajar ilmu buncu sana baik juga. Ahaduhuma afdalu minal akhar, satu di antara dua lebih afdal dari yang lain. Keduanya baik, namun ada satu yang lebih baik. Amma haula, adapun yang satu mereka itu fayad'un Allah, mereka berdoa kepada Allah, wa yarghabuna ilaih, mereka gemar kepada Allah. Insya'a a'tahum, jika Allah mau Allah beri mereka permintaannya, wa insya'a mana'ahum, jika Allah mau Allah cegah permintaannya. Wa amma haula, adapun mereka itu nang sebutingnya majlis buncu itu fayata'allamun, mereka belajar, wa yu'allimunal jahila, mereka melajari orang yang jahil. Wa inna ma bu'istu muallima, aku diutus ujar Nabi sebagai pengajar. Wa haula afdal, mereka lebih afdal. Fa'atahum, maka Nabi datangi mereka nang belajar mengajar tadi, hatta jalasa ma'ahum, sehingga Nabi kita duduk beserta mereka itu. Sudah banyak hadis-hadis yang menyatakan bahwa kita belajar satu bab daripada ilmu lebih baik daripada sembahyang 100 rakaat pahalanya kan. Sebab malam mutalaah, pelajari ilmu sebab nilainya lebih berharga di sisi Allah daripada kita sembahyang 100 rakaat. Itu kemuliaan ilmu. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah, idza marartum bi riyadil jannati farta'u, bila kamu lewat di kebun surga makanlah kamu. Qala ya Rasulullah wa mariyadul jannah, apa itu kebun surga? Qala hilaqul zikir, majlis-majlis zikir. Wa anhu, daripada Anas aydan radhiyallahu anhu marfu'an, inna lillahi sayyaratan minal malaikah, sesungguhnya Allah ada memiliki malaikat yang berjalan-jalan di muka bumi. Yatlubuna hilaqal zikri, mereka itu mencari majlis-majlis zikir. Faida atau alaihim, bila mereka datang ke majlis zikir itu, haffu bihim, meliputi malaikat tadi dengan mereka. Wa an Atha rahimahullah qala hilaqul zikri hiya majalisul halali wal haram. Maksudnya majlis-majlis zikir di situ adalah majlis orang belajaran mengenai halal dan haram. Itu yang dicari oleh malaikat. Di mana orang ada belajar mengenai hukum Islam, itu majlis zikir. Ta'rifu kaifa tashtari, engkau mengetahui kayak apa cara membeli, wa tabi'u, menjual, wa tusalli, kayak apa caranya sembahyang, wa tasumu, caranya puasa, wa tahujju, caranya haji, wa tankihu, caranya nikah, wa tutalliqu, hukum-hukum cara menceraikan, wa asbah dzalik. Itu majlis zikir namanya. Kita belajaran kitab fikih membahas tentang puasa, majlis zikir. Kita belajaran kitab fikih membahas tentang nikah, talak, rujuk, majlis zikir juga namanya. Wa an Nabi Waqidin al-Laisi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalisun bil masjid wan nasu ma'ahu, tatkala Rasulullah duduk di masjid dan manusia beserta beliau, it aqbala salah satu nafarin, tiba-tiba datang 3 orang. Fa aqbala isnani, maka maju 2 ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa dhahaba wahid, yang satunya pergi. Ini yang 3 ini begitu datang, 2 nang masuk sebuting bulik, sekong bebulik. Qala, berkata si rawi, fawaqafa ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maka mereka berhenti keduanya atas Rasulullah.
Fa amma ahaduhuma, adapun salah satu keduanya, fara'a furjatan, melihat ada yang kosong, fil halqah, pada majlis, fajalasa fiha, maka dia duduk di nang kosong itu. Misal di situ nah masuk di Marlawang situ. Di sini baisian dah orang nah. Masuk di Marlawang situ. Latinya ada nang kosong, datanginya duduk di situ nya. Wa ammal akhar, adapun nang saikungnya, fajalasa khalfahum, langsung duduk pembelakangan. Nang saikung begitu datang langsung duduk pembelakangan. Wa ammas salis, adapun nang ketiga, fa'ad baradahiba, dia pergi hilang. Datang ke pengajian Rasulullah. Orang sudah mulai pengajiannya. Datang bertiga. Nang saikung melihat di muka ada puang, datanginya duduk di muka. Ada nang saikung rasa lambat datang, duduk pembelakangan. Nang saikung merasa orang sudah mulai, berlalu kalau jadi umpat sama sekali. Walamma balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manakala tuntung Rasulullah memberikan ilmu, tuntung Rasulullah melajari, qala, beliau bersabda, ujar Nabi, ala ukhbirukum 'anil nafaris salasah, adakah tidak aku kabarkan kepada kalian daripada 3 orang tadi. Kamu tahu lah Nabi yang 3 orang tadi siapa dan nang apa. Amma ahaduhum, adapun salah satunya, fa'awa ilallah, dia bertempat kepada Allah, fa'awahullah, Allah beri tempat dia. Ini melihat ada nang kusung di tengah-tengah, datanginya, Allah silahkan duduk di situ. Wa ammal akhar, adapun nomor 2, fastahya minallah, dia malu daripada Allah. Malu ke muka atau mencari-cari itu malu. Fastahyallahu minhu, Allah pun malu daripadanya. Artinya Allah balas kebaikan sifat malunya itu. Wa ammal akhar, adapun yang lain, fa'arada anillah, dia berpaling daripada Allah. Mulik tadi. Fa'aradallahu anhu, Allah pun berpaling juga daripada orang tersebut tadi. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Luqman al-Hakim alaihi salam, Luqman al-Hakim alaihi salam, qala libnihi, berkata bagi putranya, ujar Luqman, ya bunayya, hai putraku, alaika bimujalasatil ulama, lazimi atas engkau dengan samajlis dengan ulama. Artinya apa? Jangan jauh dengan ulama, mesti dekat dengan ulama. Jangan kada patuh lawan ulama, harus dekat dengan ulama. Nyaman betakun ini betakun itu, mung kada patuh kayak apa? Nah, bapatuhan lawan ulama itu. Wasma kalamal hukama, dengari perkataan orang-orang yang ahli hikmah. Fa innallaha la yuhyil qalbal mayyita, sesungguhnya Allah menghidupkan hati yang mati, binuril hikmah, dengan cahaya hikmah. Kama yuhyil ardal mayyitata, sebagaimana Allah menghidupkan bumi nang mati, biwabilil qatar, dengan rintiknya hujan, dengan titiknya hujan. Nah, ingat situ, wa kana Sahal bin Abdullah Tustari rahimahullah yaqul, حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبي المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبي الأولين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا محمد الرحيم، لا تحدث يوم الجمعة في رجب ليلة المسجد الحرام بمكة. يا رسول الله أنت عبد الرحمن، ابتلنا برحمتك لسان ما كان من النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة من غفر الله. يا الله يا الرحمن الرحيم، استجب لكم دعانا يا الله بقبول حق أساتذتنا ووالدينا وأمينا وأخينا
وخصوصا ورحمة مع القبور. القبور ستمة محمد صلى الله عليه وسلم بوجه جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله كريم استجب لكم دعانا يا الله بقبول ببركة الحرام في مكة يا رسول الله. أنت ابن الرحمن اغفر لنا برحمتك. إنسان مكان نبي محمد صلى الله عليه وسلم في مدينة من رسول الله. السلام يا رسول الله وبتون الحساب سلام مسلم من جبريل عليه السلام زايد فلنك يجب معك بعثك برحمتك يا الرحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى عن الأنوار واسع الأسرار والترياق الأخيار ورحمة يفتح بها ثار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى أطهار الأحيار الذي من الله بذلك. اللهم صل عنه الأنوار واسع الأسرار والترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى أطهار الأحيار الذي من الله بذلك. اللهم صل عنه الأنوار واسع الأسرار والترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى أطهار الأحيار الذي من الله بذلك. ربنا إنك اسمع عليم وتب علينا إنك تتوب رحيم. ربنا إنك اسمع عليم وتب علينا إنك تتوب رحيم أبدا نكون من الحاسرين. اللهم ارزقني اللهم اهدنا بهداك وتجعلنا ممن حلا فعمك وعصاك. اللهم جنب الله اللهم اسلكوك فيها ذنوب والتس بالعيوب والتس بالقلوب وليه منسوب. اللهم صمتا يا الله وبرعة في العمر وصحة بالجسم وسعة برزق وتوبة الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم احوين عيننا بشاة الموت يا الله كريم الرحمن الرحيم. اللهم احوين عيننا بشاة الموت. اللهم احوين عيننا بشاة الموت بالحساب. ربنا نزل بعد الله ذكر رحمة انك انت الوهاب. ربنا زادنا نكون من الحاسين. اللهم فايت من سيدنا محمد. اللهم فايت من سيدنا محمد واستر من سيدنا محمد وارحم من سيدنا محمد وزبون عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ربنا اتنا في حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله ربنا على نور المبين احمد المصطفى سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. صلى الله ربنا النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.